Lain jo pangulu jo sutan nyo ndak, Jah? A baa lainnyo, Mak? Eh, indak. Kalau untuak Inyiak Datuak Parapatiah, Bugih Mangkasar. Kalau untuak Sutan Rajo Angek, Bintang Gajah. A, Mamak paibo ati. Eh, indak. Kini Mamak kalau duduak di urek basanda di batang, tingga manjambo juo. Iyo, tapi biasonyo buah durian jatuah ndak ka ureknyo doh. Jauah malantiang ka tapi-tapi ladang urang. Ento a di Mamak andaknyo. Nak Bugih Mangkasar buliah, nak Gebeng Palembang dapek, a kok nak Samarinda jadi. Katigo-tigonyo sapa? A baa lo ka manyaruangkannyo katigo lampih. A, Bugih Mangkasar salah. Nan ragi aluih, takah nan tajua wakatu darurat saisuak. Jadi, ambo balikan. A, tapi basaraik, Mak. A saratnyo? Bapakai. Iyo, bapakai. Ko ndak nampak, Diang. Nan kain saruang ko ndak tingga-tingga ka mapai. Baburu bawok jo. Tapi di Mamak kain saruang basandang, indak bapaserong doh. A, mamakai baju buahnyo ndak bapasang. Palak. Di kampuang nampak di ambo baitu juo. A, itulah lagak Sutan Rajo Angek. Eh, jadilah. A, bisuak tu caliak-caliak ka Galodok. A, nan ka Galodok tu tadiamlah sapa. Mahantu bana di den maliek tanah tasirah. Bagalang. Ai, indak Galodok Ampuah doh ko, Mak. Lah tu. Pasa Gadang, toko. Oh, namonyo Galodok? Iyo. Oh, baitu. A, rancak kito cari di Pakan Sinayan, Pa. Aden ka basuo bagai si Darwih. Si Darwih? Anak Tanakin. Anyo manggaleh loji tangan di nan. Di Sinayan ndak bapasa doh, Mak. Di nan tampek urang main bola. Di Pasa Sinayan. Ndak ka baduto nyo doh. Oh, Uda Darwis. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Ai, indak di Pasa Sinayan doh tu, Mak. Di ma tu? Di Proyek Senen. Ai, samo sajo. Senen caro siko, Sinayan baso awak. Lain, Mak. Atau kok lain-lain mah, eh? Ayo, yo. Jadi, bisuak, dari Balai Sinayan kito taruih ka Pasa Rumpuik. Kana Rumpuik? A, pasa juo tu, Mak. Gadang pasa tu. Gadang? Nan ma nan gadang di Pakan Rabaa awak? Gadang saketek Pakan Rabaa, gadang banyak Pasa Rumpuik. Awak angado-ado. Ari a balainyo tu? Taruih, Mak. Tiok ari? Siang malam. Ah, nan ka bana-bana lah ko sapa. Bapaulahkan Mamak. Iyo bana, Mak. Maso Mamak ka dipaulahkan? A, badoso bana ambo. Ah, jadilah. Nak den pai lalok lai. Pagi-pagi ka jago. A, iko nan pasa baru, Mak. Pasa baru ka sudah? Sudahnyo lah lamo, tapi namonyo pasa baru. A, turun lah siko. Apo nan digaleh urang siko, Pa? Apo sajo ado. Siko sarang barang-barang rancak. Cukuik buatan lua kasadonyo. Ayo, balian den senter peredi tigo batu ciek, Pa. Ha, untuak pamasuakan aia malam. A tu sambang rokok nan bacatuih api di suduiknyo. Ha, kok lai cukuik pitih ang, aka ande loji tangan nan bajalan surang tu dih. Nan kalau dicaliak malam takah mato kuciang, camarelang. Tananglah, Pak. Nan jaleh awak mancaliak-caliak tu. Saindak-indaknyo beko a nan ka Mamak otakan di kampuang. Jadi? A, masuak awak ka toko Eropa ko. Kadai urang Balando? Ndak. Nan manggaleh urang Cino juo. Iko toko atau pasa ko, Pak? Toko. Tu banyak urang manggaleh, takah di pasa tingkek Bukittinggi. Itu pagawai sadonyo tu. Induak samangnyo surang. La ilaha illallah. Baralah ka kayo urang. Tu, caliak deh, Mak. Sauk paneh sirah tu haragonyo 30 ribu. Iko sipatu buatan Itali, 46 ribu. Kalau nan sarawa tu, Mak, 25 ribu. Sarawa tarapa tu 25 ribu? Lepis namonyo tu, Mak. Di Amerika tu dicari urang. Tigo alai se babalanjo, siko alah dapek, siko jawi. Pa, urang padusi nan tagak balirik ko, a karajonyo ko, Pa? Tukang caliak-caliakan urang ka mancilok? Nah, iko gadih-gadih kamik nan barabuik karitiang ko, nampak di den ndak bagarak-garak dari tadi tu. Oh. Ah, itu ndak urang tu doh, Mak. Patuang tu. Patuang ko? Ah, tajua tagak. Buliah diawai ko, Pa? Buliah, asa jan ka rabah. Ih, kalera, takicuah den di kau. Ah, Bugis Makassar kan nampak? Kalau Bugis Makassar di toko sabalah rancak-rancak. Dik, tolong hem itu tiga lembar, ya. Ya, boleh. Makannya kurang apa, Mak? Yang satu M, yang dua L. Kulirnya? Kulirnya putih satu, krem satu, terus abu-abu. Ih! Brengsek. Konyol lo. Ada apa? Kenapa? Apa, Neng? Tua-tua bangka genit. Tua-tua keladi lo. Bana tua. Sih. Tenang, tenang, Neng. Apa soalnya? Kek sialan. Enak aja megang-megang orang. Tua pikun lo. Nah, ini, berani ini. Panggil Haji. Haji panggil dulu. Ini mengacau ini. Maaf, Nona. Gue nggak terima. Gue nggak senang digituin. Awas lo, gue aduin babe gue. Pacar gue kan ABRI, tau nggak lo? Maafin, Nona. Ini paman saya. Dia gini. Maklum aja deh. Maaf, Nona. Saya sangat menyesal. Hah? Kalau gitu, kirim ke Grogol aja, Om. Jangan ajak masuk ke toko. Wih, amit-amit jabang bayi. Maaf ya, maaf. Ni lah, Mak. Pai awak lai. Tibo pai ko. Jadi, berang ka aden nyo tu, Pak? Ni lah, seh. Aden ka diranga-ranga ndak bisa. Ba, ka disuruah bajalan malam. Hah, atau ka diputa lah, nak. Baa tadi tu, Mak? Hah? Kecek den kok patuang juo. Dek rame langannyo. Ah, tunggu dulu, Pak. Hai, ayo leh, Mak. Lakeh se lah. Tarompa den tadi. Tarompa apo? Tarompa Japang den. Jadi, Mamak tanggai sandal masuak toko tadi? Iyo, takuik den ka lato lantainyo, siminnyo kilek. Ah, alah. Abiah sia lah, Mak. Lah ditolong urang mambawo tu. Pancilok-pancilok urang di Jawa ko. Mulah pulang baliak. Sia tu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, naiklah. Jadi? Ija, nan batandang ko. Oi, tunggu sabanta. Oh, duduak, Bang. Terima kasih. Sia nan ko, Jah? Lupo, Tuan. Iko kan si Narti, padusi si Sapa. Deh, iyo lupo den. Lah banyak parubahan kini. Apa kabar, Mamak? Baik-baik saja. Ini ayah Narti, Mak. Oh, ini ayah kau, ya? Angku Sutan Rajo Angek? Iya. Hah, sudah tahu galar saya. Sapa yang mangatakannya? Oh, rupanya ini yang Angku guru, ya? Di mana mangajar? Ambo indak maaja lai, Angku. Lah pansiun. Hah. Apo kaba, Angku? Lai salamat di jalan? Lai. Iko iyo bana ayah si Tati ko? Iyo. Ayah kanduang, tiri? Kanduang, Angku. Eh, kecek si Sapa, urang Jawa? Iyo, memang ambo urang Jawa. Tu pasti yo curawak. Saketek-saketek, Angku. Tapi lah banyak nan lupo. Di ma dapeknyo baso kami? Ambo lamo di Sawahlunto, zaman Bulando. Di Sawahlunto? Iyo. Apo kasalahan sampai kian? Bukan sabagai urang lantai, Angku. Jadi apo? Sapi, ya? Bukan. Almarhum bapak ambo dulu lamo jadi mandor tambang batu baro sinan. Oh, baitu. Kecek den tadi tu ko. Indak. Ah, maaf. Indak. Maaf, Ngku Guru. Saingek ambo, Sawahlunto tu tampek buangan urang dari Jawa. Ha, kalau dari kampuang kami ko, babuang ka Cilacap, batuka. Ha, itu karajo Ulando saisuak. Maaf, Ngku Guru, jan mambaa. Ayo, ndak apo-apo. Dan sabalun bagolak, ambo maaja di SMP Nagri Maninjau. Di Muaro Pisang? Iyo. Lamo maaja sinan? Labiah kurang 3 tahun. Lamo juo, yo? Sampai nagari aman. Yo, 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 yo. Ah, salamo tu tingga di Maninjau, lai nan sampai ka mudiak? Sering, Angku. Ambo suka baburu. Alah agaknyo kito nan basuo? Mungkin lai. Tapi kan alun bakanalan. Lai nan tadanga-danga namo Sutan Rajo Angek, ndak? Lai juo. Ai, ko urangnyo. Ndak bara nan bagala Sutan Rajo Angek kuliliang danau tu doh. Jarang urang mintak manantuan ambo. Iyo, tantu iyo, dek awak urang tuo. Eh, ndak parkaro tuo sajo doh ko. Iyo, ambo paham. Jadi, kalau baitu curitonyo, nan Angku Guru ko lah satangah urang awak juo, yo. Ah, basalam lah ciek lai. Ah, gala ambo Sutan Sapono, Angku. Ah, di ma buliah gala tu? Ado pagawai kabarasiahan sakolah di Maninjau dulu. Namonyo Mak Idi. Pagarah baliau tu? Iyo. Panjang sunguiknyo ndak? Iyo, iyo itu, Angku. Tahu ambo. Jadi? Ah, jadi, karano namo ambo Supeno, baliau maimbau ambo Angku Sampono. Ah, sudah tu, kawan guru-guru manambah jo Sutan. Iyo, iyo. Ah, mako lakeklah gala tu, Sutan Sampono. Cocok. Sabana padek gala tu. Bak jangguik pulang ka daguak. Barangkali gala camooh tu, Angku. Ndak, memang biaso jo. Asa urang laki-laki di kampuang kami ko bagala, walaupun mareka tu dari banso lain. Urang Batak, urang Mandailing, kami agiah jo gala. Apo lai kalau nyo tu sumando. Antah kalau urang kampuang Pono nan bapindah ka Sitiuang, ha, tu ndak tarang. Ah, iyo. Takana di ambo. Panduduak Tanjuang Raya nan kanai galodo tempo ari lai jadi transmigrasi. Lai, lah labiah 300 rumah tanggo nan pai ka Sitiuang Ampek. Ambo ka kamari ko lah barangkek pulo sarombongan gadang. Alah bagalumbu kamanakan kito sinan ko, Guru. Syukurlah. Tapi lai nan marusuah ciek. Apo nan marusuah? Lah buliah mangko cameh, mandapek raso kailangan. Baa baitu? Diburu asok mangajuju, api bakarai batinggakan. Dek ulah bakaja tanah baru, kampuang nan asa bakosongkan. Kini ko Tanjuang Raya lah takah di alahan Garudo. Ndak bagarah langangnyo kini, Pono. Ndak baa doh tu. Nan jaleh kito batarimo kasih ka pamarentah, lai capek turun tangan. Ayo, kalau maso jajahan saisuak, di ma lo ka dapek takah tu? Hadinyo iyo punah andaknyo rakyat ko. Ah, kan itulah eloknyo awak merdeka. Iyo. Eh, Sutan Pamenan alun pulang? Alun. Biasonyo sadang mangko ari lah tibo. Ai, ko lah patang alun jo pulang lai. Ko baa-baa gai di jalan urang kan. Oto iyo bana takah samuik tapangkua siko. Mudah-mudahan ndak ado halangan. Ah, minum lah, Ngku Guru. Lah talatak, ah. Jadi, samo-samo. Ah, mangko, Guru. Baa, Ngku? Kacalak-calak ganti asah mananti tukang alun tibo. Mako, sambia manunggu si Menan pulang, ambo nak mangecek saketek. Ah, soal apo tu, Angku? Adapun wakatu ambo tibo tigo ari nan lapeh, Ambo dapek-i si Tati indak ado siko. Apo sabab mangkonyo pulang kian? Anu, Angku. Nyo biasonyo jo pulang kalau lah taragak jo mandenyo. Jadi, waktu si Narti pulang kapatang ko, ruponyo inyo tu agak kurang sehat. Kini ko lah agak cegak. Baru ambo anta ka kamari. Ambo lah tahu curito nan sabananyo. Ruponyo dek balain-lain banso, balain pulo caro, weh. Kalau di kami namonyo baganyi, mangucia, di siko kabua namonyo. Tapi biasonyo nan laki-laki nan maninggakan rumah, ndak nan padusi doh. Di Minangkabau laki-laki di tampek padusi. Di siko padusi tinggal di rumah suami. Itu mangko ambo katoan ganjia. Sasudah tu tibo di nan bak caro iko ko, ndak bisa baliak-baliak se doh. Bajapuik mangkonyo pulang, bakaik mangkonyo lareh. Si Narti kan pulang surang, bukan diusir keluarga siko. Jadi kininyo baliak surang pulo tanpa dijemput. Kami urang laki-laki kalau baganyi pai surang jo nyo, Angku Guru. Tapi kok ka pulang bacaro, baduduak baliak, baparetongan pusako jo pusako. Itulah tapek bana manuruik adat. Sabab naiknyo urang sumando kan dijemput jo pusako, basirih bapinang. Mako, kalau urang sumando ndak ado lai di rumah, tantu dicari, dijemput dengan pajempuiknyo. Itu namonyo ilang bacari luluih basalami. Di nagari baradat basuonyo tu, ah. Di ambo kini ko barang nan hilang baanta ka nan punyo. Luluih basalami, ambo pulangkan ka tampeknyo. Jadi caro nan balain, tujuan samo. Jadi, kini caro nan ma ka kito pakai? Tantu caro nan rancak. Nan rancak caro kami. Caro basamo, Angku. Nan rancak kaduo balah pihak. Kami tapacik di ulunyo, sinan tapacik di mato. Ulu jo mato samo-samo penting. Ulu sajo ndak bisa dipakai, mato sabik ndak baulu ndak dapek dipakukkan. Bukan baitu, Angku Sutan Rajo Angek? Kami ko urang baradat, Angku Guru. Walaupun kami di rantau, namun adat bagungguang pai. Iyo, ambo paham. Tapi dek jalan nan batampuah dulu jalan kereta api. Tantu tibo di tangah kito maniti basi juo. Dulu adat nan bapakai kan. Lai juo ka rumah kami yo. Lah manasa. Baa ndak sudah bana pikia dari dulu. Saya ke sini bukan ke rumah ibu, tapi ke rumah suamiku. Iko rumah den. Rumah suamiku. Sadangkan laki ko tu iko nan punyo, tahu? Baik, saya mau pulang saja. Pulanglah. Kau kan ndak bajapuik doh. Saya juga nggak betah tinggal di rumah ini. Yuk, pulang, Pa. Dik. Pulang, Pa. Ayo. Dik, duduk. Pulang, Pa. Kalau Papa nggak mau, nanti pulang sendiri. Papa bilang duduk, dengar nggak? Pulang. Papa di mana sih? Lagi si orang saja nangis. Diam. Kita juga punya rumah, kok. Jangan sampai Papa marah, duduk. Baa, baa. Kenapa, Ti? Kau kenapa, Nak? Saya nggak diterima, Ma. Ma, kita pulang, Ma. Mas, ceraiin aku, Mas. Ceraiin gue sekarang juga. Gue bosan jadi bini orang Padang. Eh, rancak. Indak nan ado di kami bana tu. Apa saya bilang, Pak? Nggak bisa diperbaiki lagi. Sudah marah. Ayo kita pulang. Tenang, tenang. Duduk, Bu. Amak batananglah. Maso caro itu? Lai tadanga diang nyo mintak carai. Pakak ang. Gua bosan. Muak. Rumah jahanam. Kau pulang, pulang. Den kikih jajak kau. Boleh. Kami ini bukan orang sembarangan, tahu. Anak saya bukan gelandangan yang bisa diperlakukan seperti anjing kurap. Enak aja ngeroyok. Ayo pulang, Pak, pulang. Ah, duduk dulu. Masa begitu? Pakai etiket dong. Etiket, etiket apaan? Bukan orang kayak begini yang patut dihormati. Anak saya disiksa terus. Anak kau ndak tahu adat, nak manjajah di rumah ko. Awak disangkonyo sarok sajo. Si Sapa nan tunggang-tunggik mancari pitih, inyo nan bakuaso. Caraikan bini ang, Sapa, caraikan! Ampek gadih den kawinkan ang bisuak. Boleh, kawinkan anakmu sampai 10 lagi. Anak saya bukan nggak laku, dasar orang. Apa kata kamu? Parampuan nyinyir. Katakan siapa saya? Mau melihat saya marah? Hah? Mau saya hitung galang-galang kamu? Waduh, Pak. Gimana nih, Pak? Turun tangan dong. Ayo, Pak, pulang. Ti, kok malah bengong? Nggak punya malu apa? Pulang, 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 pulang. Bakirok lah, bakikih. Den basuah jajak kalian. Cukup. Brengsek kamu semua. Abang ambo kalian sadonyo. Cukup. Tik,